Hello. Muɔ̈th aya. Yen. Am ke wek. Ɛn cï jal bɛ̈n me, ba këdäŋ jal a tup kën. Jɔl a mamat kek aye. Aic nɔm. Ye cït min tïŋ. Këna kën. Po dɔ. Wek en tïŋ kën. Cï looi këdai kën. Ai ke yen. Dɛ̈t yen ŋic ba lueel. Dɛ̈t ke ca lɛ̈k en bï bɛ̈n. Këdai bï bany. Ku tïŋ. Këdäŋ. Ba kënë mamat tëden kënë tɛ̈n baranda min partition den ye këdäŋ, mamat den yen kën. Ku ja tak yal den ye. Ee ba lɛ̈k, ku raan acï a spɛi. Bï nuth wɛ̈ɛ̈k can, kënë kë cï la kular. Lek an bï la ba käŋ tïŋ, ku jal ba lɔ̈ŋ ba jal bɛ̈n lɛ̈k kɔc. Ee yen bɛ̈n dhal. An ba kën ba ke ba lɔ̈ŋ. Ee ja wɛ̈t ba lɔ̈ŋ thöl. Cï wec wec ku ben ŋa guap. So kënë, Philip, how are you? Fine, fine. You are so pastor. Kënë ni lot, we are, ya video. We are ja ben jam, ya, kek tap, bi luɔi, luɔi. Muɔ̈th, leec, cï tɛ̈n cï tueŋ thïn. Bï ku wocin jan, ku lac thok yeth. Yen kënë.